Witz Nummer 100, An der Schwämm. E Schwammeeschter geet bei e jonken Här a seet zu him, Monsieur, ech erënneren Iech drun, datt et verbueden ass, an d'Waasser ze pissen. Ah, féier keng op, jidderee mécht dat. Jo, mee net vum Sprangbriet. Witz Nummer 101, Meng Zopp. Garçon, schmaacht mol meng Zopp hei, wann ech glift. A firwat soll ech dann Är Zopp schmaachen? Frot net laang, probéiert se einfach mol eng Kéier. Bon, da jee alt, wou ass de Läffel? Aha. Witz Nummer 102, Et reent. Zwee Fräsche sëtzen op engem Steen. Hei fänkt et u mat reenen. Komm, mir sprangen nees séier zeréck an d'Waasser, soss gi mer nach naass. Witz Nummer 103, Net méi laang. E Mann kënnt bei den Dokter, dee seet zum Mann, Ech hunn eng gutt an eng schlecht Nouvelle fir Iech. Dorops hi seet de Mann, Ok, sot mer fir d'éischt déi gutt Nouvelle an dono déi schlecht. Bon, fir d'éischt déi gutt Nouvelle, Dir hutt nach fir 24 Stonnen ze liewen. De Mann ass ganz niddergeschloen. An dat soll déi gutt Nouvelle sinn? Wat ass dann eréischt déi schlecht Nouvelle? Den Dokter, Ma ech probéieren Iech schonns zënter gëschter ze erreechen. Witz Nummer 104, Neidesch. Sech bestueden ass e bësselche wéi wann ee mat Frënn an ee Restaurant geet. Et bestellt ee säin Iessen a wann een et bis kritt huet, da wënscht ee sech, et hätt een dat vun där Persoun niewendru geholl. Witz Nummer 105, Eng Hypnos. Op der Bühn vun engem groussen Theater steet e weltbekannten Hypnotiseur. Hien hält eng wonnerschéi grouss Auer voll mat Diamanten an d'Lut a seet zu de Leit am Publikum, Lo probéieren ech mat iech eng Massenhypnos. Dir gitt dobäi gefilmt a gesitt d'Resultat herno um Ecran. Konzentréiert iech wann ech glift lo all op dës schéin Auer. D'Leit kucken all gespaant op d'Auer. Den Hypnotiseur beweegt se ëmmer nees vu lénks no riets a seet dobäi, Kuckt op meng Auer, kuckt op meng Auer. No enger Zäitche sinn d'Leit am Theater tatsächlech all hypnotiséiert. Maacht äre Mond op! seet den Hypnotiseur a scho maachen d'Leit all zesummen hire Mond op. Kraazt iech um lénksen Ouer! A scho krazen d'Leit sech un hirem lénksen Ouer. Hei trëllt den Hypnotiseur iwwer e Kabel um Buedem a seng schéi grouss deier Auer fält him aus den Hänn voll op de Buedem an zerbrécht an 100.000 Stécker. Schäiss! jäizt den Hypnotiseur. Et huet iwwert eng Woch gedauert, fir déi Honnerte vu Still am ganzen Theater nees propper ze kréien. Witz Nummer 106, En Notaire, e Medezinner, en Ingenieur an en Notaire diskutéieren, wat fir ee vun hire Beruffer deen eelsten ass. De Medezinner, Vergiesst net, datt eiser Här aus dem Adam senger Rëpp d'Eva gemaach huet. Dofir ass mäi Beruff deen eelste Beruff. Den Ingenieur, Jo, mee virdrun huet en aus dem Chaos d'Äerd geschaf, also war hie fir d'éischt emol Ingenieur. Den Notaire, A wee mengt der wuel hätt dann dee ganze Chaos geschaf? Witz Nummer 107, Um Büro, e Chef granzt säi Mataarbechter un, Firwat kommt Dir eréischt elo op de Büro? Well Dir gëscht zu mer sot, ech soll meng Zeitung doheem liesen. Witz Nummer 108, En Dierwiechter, No senger Scheedung geréit e Bauer a sou grouss finanziell Schwieregkeeten, datt enges Daags en Dierwiechter kënnt, fir d'Sue vun de Scholden anzedreiwen. Hien duerchsicht dee ganze Bauerenhaff an hëlt alles mat, wat nach e klenge Wäert huet. Op eemol gesäit e ganz hannen am Eck vum Feld nach e Schapp. E klëmmt iwwer d'Clôture, fir och nach dee Schapp z'ënnersichen. De Bauer probéiert en zeréckzehalen. Gitt nëmmen net dohinner! Den Dierwiechter gëtt ganz wëll vu Roserei a weist him e Bréif. Gesitt Der dat Schreiwes hei? Gesitt Der déi Ënnerschrëft vum Riichter? Ech kann hei goe wou ech wëll a mathuele wat ech wëll. Ok, maacht wéi Der denkt, äntwert him de Bauer. Den Dierwiechter kënnt bei de Schapp, mécht d'Paart op a scho kënnt him e risege Stéier entgéint gesprong. Hëllef! Hëllef! jäizt den Dierwiechter a leeft wéi vun enger Harespel gepickt iwwer dat ganzt Feld mam Stéier direkt hannendrun. De Bauer klëmmt op d'Clôture a jäizt esou haart wéi et geet, Äert Schreiwes! Weist him dach äert Schreiwes! Witz Nummer 109, Eng Fläsch Béier. E Fliger fält matten iwwer der Wüüst erof. Just en Alkoholiker iwwerlieft wéi duerch e Wonner. Ganz eleng tuerkelt en duerch déi gliddeg Hëtzt a fänkt u richteg duuschtereg ze ginn. Total um Enn mat senge Kräfte fält en an de Sand a seet sech, Dat war et. Hei beemol kënnt eng Fee bei e geflunn a seet zu em, Gitt net op! Ech schenken iech zwee Wënsch. Ok, ech hätt gär eng Fläsch Béier, déi ni eidel gëtt. A schwupp huet hien eng Fläsch Béier an der Hand, drénkt se an engem Zock eidel an zack ass se nees voll. Wow, genial! A wat ass ären zweete Wonsch? Nach esou eng Fläsch!